Mvoñ tare bam, ma ve mina mbôlô. Ma lôe mina mvoñ tara. Ôsimane tua naa bia bese bia soane tsîn dzam. Bi tsi fe besa mbokh. Éde ma lôe mina mvoñ tara. Mvoñ tara a tsini ne bôr ayong dam. Mvoñ tara a yili na a bôr bam. Mvoñ tara a yili na a bobedzang. Mvoñ tara a yili na a mvoa. É bôr mi ne bo mi ne mvoa vô'ô. Wone mbôr a bere na mina ane éla. Éla mbela. Nya a bere na mina ye éwela zame ye mebekh me nkôm bôt sesa sa. Sese sa nye moan fam a so adzô nkobe ye metum mèñ a tere ya ntuène mboane mam wèñ nkobe yô ne na a sialane sesa. Sesa a mba'e a tere ya mboane sièñ ye éwela zame ye mebekh me nkôm bôr té éde ma ve mina mbôlô té. Éla, éla mba, mba éla, éla mba, mba zô. Ézô mfô, mfô ngô, ngô na, na bivene, bivene bi Obama, Obama mba, mba zô. Ézô mebun, mebun ma so, a so ntum, ntum a firi, a firi kara, ékar kuba, ékuba ta, éta moan, é moan ngô'ô, ngô'ô zan, é zan mata, a mata nkôm bôt, nkôm bôt si, é si zama, é zama mebekh, mebekh me nkwañ, nkwañ a zôm kô, é zôm kô mba, mba bikôkô, bikôkô bi dzôp, é dzôp bi yem-yema, bi yem-yema mi kut, mi kut mi aki, aki ngôs, é ngôs éyô, éyô a nga yô, a kele ki n'nôm kuba nge long, ka membe. Naa ma kômô lere wô naa, bia wa bia tiya metum, metum meté me bi nge bui a ba si, é mo nge lôt. Da lôr ya fe ayap tam, bia vor fe dzia na dzô dzam afe, amu bia ke bia nyu tang, bia ke bia fas, bia ke bia dzô tete. Bôr abuiñ ba wôkh ndekh bia kobe meval memam ma, ane be mbure ye yiane dzam melo. Bôr abuiñ ba wôkh ndekh se bia kobe adzô metum, anane ane ba tiya dzô éni fe. Nde ba tiya mefulu me moan mbôr a binam. Amun wa ô ne mbôt, ba lôe wô naa mbôr ntumu, ba lôe nyi mbôa naa mbôr ka. Nge wôkh ba lôe naa a so ntumu, ane ne wa ô ve so mvoñ ya bôr a, mvoñ nde bôr a so ntumu. Ntumu ya ane ntumu za, be ne ntumu a firi. Ô ka a firi a bete, bula firi a ne été, mevum nde na firi a ne été, ngi a firi a ne été, nkui a firi a ne été, bia bese bi na ane bôr bevokh. Ve dzôm da kanane bia ve yiène a bo ana meyong bôra bôra bôr bete be ne ba meyong. Ve bia wa bi na yong fan firi. Fan firi bete be be nge yoban, é be be ne mvo ékan. Ba zu nyo é fi ékan, ya nkobe ékan, ya mboane mam ékan, ô to ba ne nyebe. Ve ngungo da bo nde bia kobe ne medzoma. Bi ne ka ayem. Éyong we kwane na. Ba yu akal é môr a nga tsili dulu boan ba Afrikara a ne ngura mbôt, mbôt ane me ne va nam a yem éyuela. Nge be sili mam boal ne kalo si kalo kaa, éyong wéé wô éyuela té, éñi a nga tsili é dulu boan ba Afrikara be nga wulu. Aa dzi ki da mana tsili sè'e. A nga tsili do naa mitan a mbare ni mitan be ze yem é dzam a bo. Ve dzam té a kele a bo da shuèñ a kume naa bia wa éyong bi zu kuiñ metam bi ne ndeghe ma, bia yiène a yem wa ya ma bia so vé, bia ke vé. Amu nge môr été nya môr été a bo a ka a tsili dulu boan ba Afrikara ôyôm abim a nga tsili va alé, bi ve yiène zu kuiñ mune nge zezaman nge se abim bi bele ndeghe di, nge abim di da lôr lôr, nge da lôr lôr abim bi ne ndeghe, amu bi vele édzimi dzidzimi bi to a ka a yem évôm bia wa bia so. Éñi a ne ne dzôm é nge kiane moan mbôr ye ba bevokh é ne mefulu, amu éyong a ne ne bi ne vôm mbokh wéé kuiñ ntan, ô kuiñ moan bilob-lob, ô kuiñ fe moan fang, ô kuiñ fe ñi mbokh. É dzôm da kiane ne be yem naa ntan é wo wi afan bele mfum ikôp vôm mbô ane mam wèñ ya nkobe a kobe wa kare bôt naa kalo si kalo ka ñi. Moan bilob-lob me ñi mi to wéé nya yen mbô ane mam me tobe va ba mi bu moan bilob-lob a ne ki a vui dzam a yem ntiè a fa abulane ve moan bilob-lob ya to me kwi zu mi bu. Ve ngungwe ne bia wa moan fang. A tere a tere ne nyane bia tobe va wéé tere kuiñ moan fang ne nyane a tobe évôm ngura mbu nga ke tobe nga ne fa na ke tobe abuli té éyong e so buli nya a zo a kobo nga ve kobo ntum. Moan fang nga kela panya a to a dza mbu a ne fa va ve na a ve moan a ve ntan. Moan fang a bele sisimi a ke bilob-lob été a so nya nto to a jujo moan bilob ne wota ma yene. Dze nge kar moan nge kiane mbôr ya é ba bevo é mbe fulu, é nye ba loe ane motum. Motum me ne mefulu ane moan dzam ézing a nge dzôl va naa motum me ne mefulu moan mbôr a nia mo. Awa bia nyi bi ne bo befang bi bele motum mevé bia tele ngure téñ. Éde bia wa bi ve ta ba di bi ve su toba ba di ni bia dzô naa bia kuma sima ne ning da so kue ne ya. Amu dzôm da kwi bi ya nde a kwi ne bi ne mi ta ne bia kuma bo ni bi ne ki be fa bi nge bele. É nye bia ve nde nda bo so so va é zeza été va nya a na ngono sama. Amu ngo wulu mosi ngo kele bi tobe ya bobot wéé kwa ne bo bese ba ba'ale mvua waba. Vo wa moan fang tama be ba bim mam wa so bo ni fa djue tama ma lere dzam da ngene wa bo tetele avalo ngo kuya ne ba bodo. Enyi bi bere bura bi fia va ya bura kan kobo eni da tele vumu mbo eni da kosu ene bobele eni da tele vumu mbo eni da kosu vo yo te mam eni da kamusu ave moan fa ka ave wa kalosu ne ne bele bele ya dzam moan fa vo bo. Wa ya kuya va ne di moan bi lop otu e edi ntano sodo otu e edi mombo sodo otu e fa ave ne ba ka ni usu bia ka ne ni usu mam ta ya men ne mam ya mvo e ka fi ne ma ke yo sunu bia bia bo mena e yo ni da la mam nte ntele yang ne ntanu obi ma bi lob lob bi bi ma bori ye mutumu mo fome jin be ni mi sunu bo ba ba ye me fa bo bo ma me jin ne vumba la ma ba bo bi ma ba edi wo mo fa ba wa ba be bo ne ne mutumu ma na be bi ma ne adakum bi bi do nteni nto yang ene da wa eve ve jombe ve na bo ene be ve na tema ma mi na me be ve na bo nkane wo be ve na bo ntoma wo be ve na bo yimbora nga bo ntoma edine ka ne na ndeng ba bo ntoma edine ka ne na ndue be wa bi ve yena wo olunu na yena aka ne ni da kosu ya nte ni so yang binu ngura nde bor fa firi bibi baya be zama ne be bi mbele na. Metum mefe a firi ma so ma boa naa ôsi naa ô kaa. É nto a ya bo ôyap ôyôp ndekh n'nôm ôsi, n'nôm ô kaa, bia wa bi bele avé? Dzi da boane bia wa bi bele kaa, bi wa kaa bele mam meté? Amu bia likh dzam daa ane wa bukh da nu. É dzôm bia yem é ne tsimi, é dzôm bia yem é ne ntsi'i, é dzôm bia yem é ne nkôb abé, é dzôm bia yem é ne bitsian. Biaa yem ki a boa naa mbôr ya ne dzam ôsi é da be k'a éban bi ve de duma, bia wa bi ve yiène ve éning dzaa duma. Duma té da tere bia wô naa, tam a yen nkobe moan ô bele a nda akôbo, aa boan ng'ô dzô ye naa moan, tuè é môt ô aa yem é dzôm é ne wôlane tô. Ng'ô dzô moan naa, Kele via, ô dzeng mbong, aa yem é dzôm é ne mbong. Dzi da bo do? Amu nge kili môr té naa a ta'a kobe faa é nda ôtoo, a faa de énu mekî nkobe be sôa ba so ba kobe metum ma lem akôbo mo. Tam na yen mbia dzam, faa ne ning, metam faa mina ma wokh mia dzô naa bi bo da kobe va naa éning ntôô ya bia ne bera du'an mvus. Aa, ve éyong mia wokh ane éning ntôô ya bia da bera du'an mvus, ye mia wokh ane mesim ézing ya mvoa mézing be bele ndekh ba ve naa bera zu tuè minkobe miaba ne be kobe mio amu ba yiène ya naa a ke kusu nkobe ndo ne dzôm ye mekî ba ba kuma ka mesu minkobe mi ne minkobe ye metum ba ye ya mbe ndam sikôlô. Awa bia wa bi bia ve a fa ne bi ne ntôma bi ne bera du'ane éning mvus. Tam a yen minkobe bôr be nga kobe masom be ki be ba ye mendekh be sikôlô ne be kobe mio. Bia wa bia bi dzô ye moan bi bela nan a ta'a kobe fang éde môt té a lak wa ta'a sua kpoo nye ka yem na ta'a wa. A ke bia wo za yeghle bi ne bo fang. Moan fang ve yem ane ba lu yo ta val bia lu ndekh. A lu moan fang ndekh da si a bo dzôm bia luè nkobe nu be yeng ne présentation nyane o bo ya do lu yang. Ke bia kôme yanga nya fe ni da ke na aval bia ke bia yen bo fe ba bo éde bia wa bia ke bia te ba mvunu si na bo. Nga wo mba akoma lu duya wo manda akoma ni nyi nga so bia bwana na. Mbura dzama kui bi ande na alu de me lava ale bia wa bia so bia djema mo wu bi vo wo bor ba o lu nga mbora wen bi ta aval bia bwana nde. Nya fa na mbora wu ya mana si eji bi jiva kemi mana chaman bare lo ate na na me te nya tut. Abi bia ka na fa eni usu abore ya bo jam ye ni bia ka na do su bia jojo da nu ye bi ta bo we ya ngi ti bo paso bia zuwa ne bia da mvus ye bia jono ba kembeng eni mwan fa janga bi bia joa fa eni nto ya be ye na ka eni usu wa ka je usu wa ke ya mana wubi ma mo bora zen ne mo wa ku obo onungu onumbore ngura voma ve wa kyana wo ke kyo bore ten za dzam da kyana wa ya bot wa dzi za bi dzi wa tobe wa bele mvwa ya wa tia mo dzoma ya mvwa ya mwan fa nga ba tele dia yop o tele dia yop e de bi nga ba tia mo tumo mwan kan firi ne ba jona awa ya ma nsilu no na bia kosu motumu ma bia ke dzo ya bia ke kia bwa ya nga ke kusua na ba dzunu karambora za alera aden ono mwan fang ono mwan kan afiri wa ke lere dze evumi ni de ntwa ya fo wa ke lere no nza wa ke lere no wa yema bwa ya wa ke lere no betara be yokua ba bengo so ba bwa za dzam o so ya wa bo mbele ya de mbamba nomo enyi ya ne mbende o mbele ya da ave nkwa yo mbele ya wa ave ba yem wo tan yiwa yem akɔbe fa adue alu wa yem alu awu wa yem adjema wu nde bot wa yem akom munde mojo wa yem atie ngeme lana me kanya ke yende nda mam mwan fa so bo ande bot wa men yo ngeno yo ayem jom nde bot ngebe shiro va ni kene ji mwan fa ngelo na nde bot ba lwa na neje oni kyane nde bot ebele bor mo vala time fa ena kwinde bot wa ka fa osu vo jimi ni ji wa men abore ya bo jam bi bula ni enu mvus bi ta na fa bo ngungora men na. Bia yem faa ane bi ne naa ane faa dju'e be mbe belane naa be ndeghe moan mam me tan ve dzam daa ô belane ya do. É môr a ne afep a wula yem a lam mam, a ntoan me belane ye ma naa, é me fakh me naa a kee ndeghe ve me tem naa mvoa wam ô ne ô vé ma so a nda-bôr ékang afidi. A mbe akiba é laa mbe laa ya ve lôm melebe meté. Bitoa baa dini bia yiène ne dzam asese é môr a bele naa a kuma sili, a kuma kôbô, a kuma ki bia lere, a lere ye bia do amu éto até de bitô. A mbe akiba ye éyuela zame ye mebekh me nkum môr ôsese a sa bobedzang me dzukh bia ôsi. Africa.